don happen gbagbam gbagbam. EFCC don come out talk say dem go try, that is to say dem go go back begin visit and persecute. Persecute na im be say dem go hold the people for throat, all the people, the CEOs of different banks wey don embezzle COVID-19 fund and some loan wey one bank don distribute for them to take do work wey government for say. Some of these people, dem no do kpakam. COVID-19 palliative, dem say dem share we no chop. All those things wey dem do for land, omo, na copy and paste. Na so dem take dey hunt dem now. EFCC don talk say dem don dip their leg for water, come take omo, including plus wash wash, wash their eye, come dey check for the CEOs of those banks wey don carry those money to gbe that money me. Na so dem take talk am. Fela don talk am say the highest thief na biro. Wey dem dey thief with biro. Wey dem dey thief with biro. But EFCC need to put eye for this matter. Because me, I believe say government are doing their job. Government is working, bringing out money. Na the people wey dem dey give the money now. They are not doing their job. Shebi I dey tell this morning say dem dey share palliative, dem dey give palliative. But if you, I don't just understand. You know how dem dey take do am. Dem even say Abacha loot. I no understand this country. You get people wey carry am. If you are not their indigene, they will not give you. You are not their indigene, you are not their tribe. If they don't know you, they don't know you, they won't give you. Why is it like that? So I think this is the right time EFCC need to put eye in this, because highest thief for this life na bank e dey. Do you know how many next of kin money wey bank manager don chop? I go soon call them out for this program. Okay, see your money wey dem seize na since 3 days. Wey dem dey do. Dem tell me say 10 working days. I'm coming for you. Since your money. If I vex. Do you know how much my money they have stolen? My money in my banks they have stolen. You know say small time dem tell you maintenance fee. That's why I said. That's why I said, if I remember all the old my money dem don thief. No see, na money wey dem don thief, wey dem don comot. Okay, you never buy something wey be say you go buy something, you do transfer, dem go debit you. You go come write for the this thing say decline. Dem no go refund the money back. You don experience. One wey dey pain me pass na somebody send you 100K, na dem come say 100K credited. Maybe you no get money there before, you go say, are you not supposed to have 100,000 and something? You go come hear 99,000. Wetin do my money? Are you people mad? No, you dey craze for this bank sef. My point now, I say no be about EFCC, because no, the problem now is not about EFCC going into investigation and trying to bring out. The point is about it being legit. You know, there are times we hear things like this. You don mention like you like Abacha loot. Abacha loot of how many years? Somebody posted on Twitter, I said Abacha be like papa wey don die. Small time, if your children need money, just say, yeah, Swiss bank, find my children small thing. Well, yeah, Nigeria recover $84 billion. The billion dollars, where e dey? Wetin dem take am? Who hold am? Wetin dem take am do? No be say light dey. Shebi dem don increase tariff now for electricity now. The poor masses are still paying for it. If it was in abroad now, if they set all this Any small thing wey you talk, you go call abroad. Any small thing you go talk, you go call abroad. Bible says, what I Any small thing, if it's abroad, any small thing is abroad. Can you just live abroad? Book of Numbers chapter 4 says, what I hear you say is what I will do for you. He said, decree a thing and I, O Lord, will establish it. Go first. That is why I'm decreeing it. All these people dey be anxious of abroad, abroad. They don't go anywhere. They deny their visa. Na lie. Even on a broad daylight. They cannot see the light. Say wetin? Pastor say, wait, all this, they go come set panel of inquiry, set all those panels. After they set all those panels finish, na see them, they arrange. Because they go set panels, when panels get to where they reach, where they go, where they are supposed to do their work now, e go still be na we we. You understand? So me, most times all this doesn't interest me. It doesn't. I no dey happy about am. Nothing. Na before I do all this kind of thing, they say, "Ope o, ope," because these days those are propaganda. These are things they tell us on news. They just dey see am. But normally, I believe this one. 2020. You believe this one? Yes, I believe 2020. 2020 when they brought out palliative to give to poor masses, what they do? They hoard the goods. They hoard it. But every day we keep seeing on television, on the internet, that they are distributing it. As a matter of fact, the Minister of Finance and the Minister of what again came out to say that they've distributed almost 40 billion. Now I come ask, I come dey ask people say, you know person wey collect palliative? Say no. Okay, you know person wey know person wey collect palliative? Say no. You know person wey im brother wey know person wey their neighbor know person wey the upper person or the assumed person know the person wey collect, the person say no. So who dey give the palliative? That one wey you dey talk na 2020, you are right. But this time around, things have changed. The EFCC are not smiling. They are not smiling at all. Let's see how far they go. So we hope something good will come out of We hope. I like the word. Yes. We hope.